Lamu bungli shakut galaw shagu, sut su awng dang ai gaw n re. Rai timung, sut su ai awng dang ai masha shagu gaw, magam amu grai shakut shaja nna galaw ai hpe anhte mu mada lu ai. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Chyeju hpring ai manap hta, amu bungli galaw let garai jaw asak hpe bau nga ga, ngu ai mungga hte anhte arau jawm n-gun la ga. Tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang jaw asak hkrung nga lu na matu gaw, magam bungli galaw ai hku nna sha mai byin nga ai. Karai Kasang a mungga sha madat nna asak hkrung lu ai n rai. Amu bungli galaw nna sha anhte asak hkrung nga lu na re. Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe shi jaw ai shinggyim hkumhkrang, asak hpe magam bungli galaw ai hku na bau maka na matu ra sharawng ai hpan tawn da lam re. Karai Kasang gaw mungkan shinggyim masha ni mai kaja ai amu bungli, kanbau bungli galaw nna, mungkan ga ntsa nga pra asak hkrung hkawm sa na hpe ra sharawng ai anhte a Karai Kasang rai nga ai. Ndai lam ni a majaw mung, lamu ga sun ni hpe hpan da ai lam rai nga ai law. Tsawra ai nu wa ni e, Chyum laika hta yu shaloi, Karai Kasang gaw Adam hte Ewa a shawng e Eden sun hpe shawng hpan pajang da ai hpe anhte mu lu ga ai hku re. Karai Kasang gaw Adam hte Ewa hpe ready made lusha hte bau maka ai hpe anhte n mu lu ai i, shi hpan da rai timung, bungli n galaw sha Adam hte Ewa hpe bau maka mai rai timung, dai hku ready made lusha jaw nna n hpan da ai hpe anhte mu mada lu ai. Adam hte Ewa gaw Karai Kasang jaw ai shinggyim hkumhkrang hte asak hpe Eden sun e nga let, hkai lu hkai sha, rem lu rem sha nna, kanbau ai dinghku hpe bau maka ai, kashu kasha shangai shaprat ai hte amyu mungdan hpe gaw de wa ai hpe anhte mu mada lu ga ai law. Dai majaw Adam hte Ewa gaw amu bungli galaw let, Karai Kasang jaw hkumhkrang asak hpe bau maka ai lam hpe Chyum laika hta asan sha anhte mu mada lu ga ai hku re. Tsawra ai nu wa ni, amu bungli galaw ai hku na sha, anhte a asak prat myit mada pandung ni gaw hkrang pru wa lu na re, byin tai awng dang wa lu na re. Dai majaw, kasa Pawlu gaw Htesaloni hpung masha ni hpe, 2 Htesaloni daw kaba 3 daw kaji 10 hta, amu bungli n galaw mayu ai wa gaw shat mung n sha u ga, ngu nna sharin da ai. Ndai gaw Htesaloni hpung masha ni gaw mungga lachyum htai la shut ai majaw, Yesu ya jang du na hkyen sai, nga nna, dum nta htingbu htingra ni yawng hpe dut kau, amu bungli, bungli hpa mung n galaw sha nawku jawng kaw wa sumpum nga rai nna, Yesu hpe sha akyu hpyi nna ala nga ai hpe anhte mu mada lu ai. Rai timung, nawku hpung gaw bungli n galaw wa shaloi, nawku hpung a sasana bungli ni gaw hpung masha ni gumhpraw alu n jaw bang ai shaloi, magam bungli ni n awng dang wa ai. Nawku hpung a sasana ni n mai galaw wa ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw shanhte lachyum htai la shut ai garai masa shashut hpe bai shading sharai ya ai hku na, amu bungli n galaw wa gaw shat mung n sha u ga, ngu nna bai tsun shadum sharin wa lam hpe Chyum laika hta mu lu ai. Dai majaw, nawku hpung a sasana magam bungli mung, hpung masha ni yawng amu bungli galaw ai hku na, anhte ja gumhpraw sutgan tam let, tam bang ai hku na sha anhte bungli shachyen lu ai lam re. Amu bungli galaw ai hku nna sha, tinang a prat, kashu kasha, dinghku, nawku hpung, amyu mungdan hpe pawn ba gaw gap lu ai ni anhte tai nga na re. Tsawra ai nu wa ni, amu bungli shakut galaw shagu, sut su awng dang ai gaw n re. Rai timung, sut su ai awng dang ai masha shagu gaw, magam amu grai shakut shaja nna galaw ai hpe anhte mu mada lu ai. Anhte a prat gara de rai wa na, gara de sa na ngu ai mung, anhte hpa hpaw amu bungli shakut shaja galaw nga ai ngu hta madung rai nga ai. Anhte a myit mada, shara, anhte a pandung ni gaw, anhte a prat hpe gin ai ngu ai hta, anhte ya aten hpa amu galaw nga ai, ngu ai mahtang, anhte a prat hpe, anhte a shawng lam hpe gin nga ai lam rai nga ai. Dai majaw Yesu Hkristu gaw, hpawn ni na matu hkum tsang ngu anhte hpe sharin shaga da ai lam re. Hpa majaw nga yang, dai ni galaw ai magam bungli amu gaw, hpawn ni na matu rai nga ai. Yesu tsun mayu lam gaw, dai ni magam bungli amu galaw nga u, ngu ai lam rai nga, rai yang gaw, hpawn ni na matu anhte hpa n tsang ra sai. Tsawra ai nu wa ni, amu bungli shakut shaja galaw ai wa gaw, shi hte shi shara mung tsang hte tsang lu mat ai. Nkau mi gaw amu bungli gaw n galaw, tsaw ai shara hkan gaw nga mayu re shaloi, dai shara hpe ra marin ai majaw ladat n jaw ai hku lu la hkra shakut wa shaloi, hten run hten tsa lam de du wa ai lam hpe anhte mu mada lu ai. Dai majaw, dai ni anhte tsawra ai, tsaw ai shara hpe myit mada ai ni mung, magam bungli amu grai shakut shaja ra nga ai lam hpe anhte mu mada lu ai hku re. Amu bungli galaw ai hta kung kyang na mung grai ahkyak ai. Kung kyang na matu gaw aten jaw nna, anhte shakung jahpan, shaman shakyang anhte aten jaw nna, magam bungli shachyen la ra nga ga ai law. Tinang hkum tinang n hkye lajang da ai, amu bungli n shachyen da ai sha, magam bungli amu kaba ni hpe mung gun hpai na gaw anhte n manu nga ai. Dai majaw, magam bungli amu hpe shakut shaja nna anhte galaw ra ai lam hpe anhte mu mada lu ai. Nu wa ni, dai ni anhte amu bungli galaw ai ngu ai hta, hkai lu hkai sha, rem lu rem sha ai lam mung ahkyak madung rai nga ai. Adam hte Ewa gaw Eden sun lamu ga hta hkai lu hkai sha, rem lu rem sha nna nga pra asak hkrung ai re. Dai ni na de anhte Kachin amyu sha ni hkai lu hkai sha, rem lu rem sha ai hpe n-gun n dat wa sha, sut nhprang htu shaw ai hku nna sha, bungli grau nna galaw wa lam hpe anhte mu mada lu ai. Karai Kasang gaw Kachin amyu sha ni hpe ga sau namhpun hte hpring nna dam lada ai lamu ga hkai sun, sun wang ni hpe anhte hpe jaw da ai gaw, hkai lu hkai sha, rem lu rem sha nna anhte a asak dinghku hpe bau maka na matu, anhte hpe Karai Kasang yaw shada nga ai lam rai nga ai. Karai jaw lamu ga sun hta Adam hte Ewa zawn, hkai lu hkai sha, rem lu rem sha nna nga pra asak hkrung ai lam anhte n galaw rai yang, dai gaw hkai lu hkai sha mayu ai, rem lu rem sha mayu ai ni hpe Karai Kasang gaw jaw kau na re, jasam amyu ni hpe Karai Kasang a lata de ap kau ya na re. Dai majaw, amu bungli galaw ai ni gaw, anhte a sun wang lamu ga ni hpe madu la mat ai ni tai mat na hpe anhte grai hkrit tsang ra. Dai majaw, amu bungli galaw let, anhte a sun wang, hkai sun lamu ga ni hpe anhte makawp maga ra nga ga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai majaw ndai mungga hpe madat hkam la nga ai anhte yawng mung, tinang nang mung, amu bungli shakut shaja galaw ga, tinang a kashu kasha ni hpe mung, amu bungli chye galaw hkra, sharin shakung jahpat ya ga. Anhte shang lawm nga ai uhpung uhpawng hpe mung, amu bungli galaw ai uhpung uhpawng tai lu hkra, shakut shaja gaw gap ai ni tai nga ga, ngu nna Karai Kasang mungga hte ndaram mi n-gun atsam jaw dat ai. Ndai mungga hpe madat hkam la nga ni yawng a ntsa, mai kaja magam amu hpe shachyen lu na, n-gun atsam Karai Kasang kaw na tut shaman ya nga malit ga law.